Se tasi o tatou breaking news, ia, o le maua e leoleo ia se tamaitai 20 tausaga. Ia, ua ola le tamaitai i totonu o le fale le taua i latou lava aiga. Ia, fanauina ai ia ni nai alualu toto, ia, po o le masaga o le tama ma le teine, ia, mai le pitonuu lea o Pesega i Faleata. O le faanoanoaga lena i sia foi alualu toto, ia, o sia talavou 20 tausaga, ia, e fanau mai ia, faatoa toe tupu mai lea o se faalavelave faapenei. O lenei tamaitai na na faapea ona fanau i totonu o le fale le taua i totonu o le o le o le maota lava o le aiga lea. Ia ma tago ai loa ua ua tiai i le i le i le lapisi. Tulou le faafofogaaga a Samoa. O le O le vaaiga la a le latou aiga ina ua maea ona tulai mai le faalavelave lea, na vaai ai ua tigaina. O le mafuaaga lea lea na agai ai loa ma ave le tamaitai lea i le falemai. Ia ma faapea ona faatino siaki a fomai, ia ma iloa ai, ia o lea faatoa maea lava ona ona tupu ai le faalavelave lea. O le ala la lena na toe agai mai ai loa laia lea o le o le aiga i le i le latou fale le taua se i tulou le faafofoga Samoa, ia ma maua ai loa ia tino tino maliu ia o le masaga, tama ma le ma le teine. Tama ma le teine, talofa e, e manumanu le e foi lele i le taofi ona o le alo lea o lea e fanau mai, ia, o le tama ma le teine. Ia, o le alofa foi lele talofa e i le faatauga o le oloa taua a le Atua, aemaise nisi o ulugalii o lo o fia maua ni pepe ma le fia maua ni fanau e tausi. Ia, o lea e faatauga. Ia, ae le tusitusilima foi i si nei fanau, ia, aua o le 20 tausaga, e matua pei o le 1 tausaga, 5 tausaga le matua o le mafaufau i le taimi lenei. 20 tausaga i aso anamua, ia, ua matua age lava le mafaufau. Tele i teineiti laiti nei, ia, ae faasinolimia foi ia nei aualatoto, ia, ae faamasino lava le Alii. Ia ma ua tuuina atu ua maliliu, tuuina atu loa i le i le falemai Motootua. A o lea foi la ua maea ona faamalieina le pule o maliu e taofia se i faatino ia taotoga faapitoa. Fuafuaga i luga i le tulaga o lo o i ai le foi i lona mafaufau i le taimi na tulai mai ai le ia le faalavelave lea. But usually ia e molia e leoleo i le i le i le fasi o tagata paivalea. But e fua foi la moliaga a le Matagaluega i luga o le i luga la o le tulaga o lo o i ai lona mafaufau i le taimi na tulai mai ai le. Ia, o moliaga lava na a leoleo. A o luma lava la o le faamasinoga e aumai ai le tali sao. But o le mea mea mautinoa lava na, masani lava na molia ai ia i le moliaga o le paivalea, ia, po o le manslaughter. A o le tulaga lava ia i si tamaitai lea, ia, o le leaga lava o lana faatau ma le faaletonu o le mafaufau. Aua ana lelei le mafaufau e tau i se uo, po o se uso, po o se po o se tuagane. Ia, afai foi o se tulaga foi lea masalomia, e tele lava o faafitauli e tulai mai i taimi nei o totonu lava o aiga. Masalo o se mea foi e tupu i totonu o se aiga pe se mea faapena. Le faafitauli lea. Ae o le ae o le o le popolega lena a Matagaluega i nei ituaiga mataupu faapenei. Foi sina leva foi e le i toe tupu mai se faalavelave faapea, ia a o lea foi ua toe tulai mai i lenei vaitau. Ae o le faanoanoaga foi lena a le Matagaluega ona o nei foi ituaiga mataupu ua toe tulai mai. Ioe, Samoa ma lau faafofogaaga. O fai si leva e le i toe tulai mai se mataupu faapenei. Atonu ua ua leva ona i ai foi le aoaoina i alo ma tama fanau a le atunuu i nai alo tamaitai. Ia, o lea ua fai si leva o lea faatoa toe tulai mai lea o lea mataupu faapenei. Ia, a o se faanoanoaga lena. le Ofisa o Leoleo latou, ia aemaise foi la le Ofisa o Tina ma Tamaitai. Ia po o faatino pea le latou matata o le logosaia o le mamalu o le atunuu, aemaise alo ma tama fanau. Tupulaga talavou, tasi lea ofisa, Ofisa o Tupulaga Talavou. Ia ma le Ofisa o Aoaoga. O le mea foi la lea o le le lava o le aoaiga o alo ma fanau, ia i le peleniga o le olaga. Aemaise lava foi le mataupu lea lea na ou tagofia talaatu ananafi. Ia i le faatuina lea o le miliona tala. Fesoasoani tele foi la lea i le faatuina o faalapotopotoga taitoatasi ia ma mea o e fetofai ai le mamalu o le atunuu. E le faapea foi e tuuaia se tasi i le mataupu lenei. Aua o le faamasinoga lena a le Atua. Ae o le mataala lava, ma ia, e le soona taua foi, o se aoaoga taua lava lea e tatalogo ai lava Masefau ia i tatou o matua. Ma o le isi mea o le fefe i matua. Le isi foi mea e le tuuaia matua, ia po o le leai o se tama, po o le leai o se... aua e le i maua tonu, po o le a tonu la le faafitauli e mafua ai le tulaga lea. Pei o le tulaga lena o le tatou talatalanoaga agai i le news lea. Aua ua breaking news nei foi i lenei vaiaso, ona o lea faatoa toe tulai mai lea o lea faaletonu. Ia manuia tele le faafofogaaga Samoa.